Ikemwi vbe Ẹdo. Ọkpa iyan ke igbesi iye eha ya sẹ iye eha. Counting in Edo language from 51 to 60. Ọkpa iyan ke igbesi iye eha. Eva iyan ke igbesi iye eha. Eha iyan ke igbesi iye eha. Enẹ iyan ke igbesi iye eha. Isẹn iyan ke igbesi iye eha. Ehan iyan ke igbesi iye eha. Ihinrọn iyan ke igbesi iye eha. Erẹnrẹn iyan ke igbesi iye eha. Ọkpa i rrọọ vbe iye eha. Iye eha. Iyare.